Hej, ullumikkut filmiliarissavara Facebook-sidemma malitsimma pinnersaatikka toqorpaat. Naluara qanoq atsitsanerlugu uploadilerikkut nassaallarumaarpunga aasiit. Ullumi marlunngormat posterivunga sidinnut pinnersaatinik toqqaasitserusullunga suut soorlu kategoriikkaarlugit. Taava toqqaasimavusi. Pissangaqaaq qanoq inerneqassanersoq, ukua ataatsimut nammineq uanga toqqarunnanngilakka ataatsimoortillugit. Yes, qujanarujussuaq peqataasimagavit. Sidera likeriuk, Facebook-sidera ataaniliumaarpara, Instagrammerama ataaniliumaarpara, Twittererali. Malikkusukkitsinga malinniarisi. Malitsinga. Ja, aallartinneriarta. Aallartittarnittut aasiit aallartitsiga concealerimik. Taava concealeri marluk toqqagassaatitsimavakka Laura Mercier taavali Tarte Shape Tape. Tarte Shape Tape 41 procentimik toqqarneqarsimavoq, Laura Mercierili 59 procentimik. Ullut ilaanni primerivimmik isinut misiliisariaqaraluarpunga misilinnikuunnginnakkit. Concealer atereeriarakku isinut taava settertavaannarpakka. Taava toqqagassallit marluusimapput tamarmik Rimmel Londoniminngaanniit siulleq Rimmel London Stay Matte, taavali aappaa Rimmel London Matte Perfection Powder. Taanna kingullertaasara 53 procentimik toqqaannarneqarsimavoq. Una. Taavali aappaa 47 procentimik toqqarneqarsimalluni. Una atorpiarnikuunngilara. Pitaareqqammiisallugu hourglass tikinnikuunngilara. Taanna una pissanganartortaa isumanni isikkimut aalajangiisartorujuk toqqagassanik taakkua øjenskyggit. Toqqagassaatitsimavakka Colourpop My Little Pony suli collaboraatigalugu sanaavat taavali Anastasia Subculture. Taakkua tamaasa nuannarisorujuakka, tamaasa misilereernikuuakka, qalipaatigittuupput Subculture taarnerulaaraluarluni. Subcultureli 40 procentimik toqqarneqarsimavoq, una 60 procentimik toqqarneqarsimalluni. Una qalipaatissavara. Qalipaatit tullinnguullugit atugassara unaavoq. Qalipaat siulleq atukkatsinnik sinaatungaa blenderlugu. Taarsisaatigalugu. Sinaatungaa taarsisarniarlugu tungujortoq atussavara. Børsterit sprayeraarlugit. Taanna qalipaat siuliani atugarput lilla sakkortusaqqinniarlugu, ersarissarniarlugu aamma børstitaa sprayersinnarlugu. Blenderlugillu qalipaatsimaarlugu. Qalipaallaatsumik siullermik atugatsinnik sinaatungaa blenderlugu. Børsti. Nutaaq mikinermik. Børsti allaqqinnaaq masatsilaarsinnarlugu. Una tungujortoq qaaniittoq atussavara. Taannali uunga qulaanut titartorlu. Øjenskyggit tamaanga unitsikkallarpakka, nangeqqikkumaarpakka. Taava toqqagassaanikuusut eyelinerit. Qalipaatit taakkua Morpheminngaanneersuupput. Taava Poolside tungujortoq qaamasuuvoq. Taanna 29 procentimik toqqarneqarsimavoq. Toasty sukkulaajusakkeertoq brun. Ja, arlaat 71 procentimik toqqarneqarsimalluni. Taanna initsilaarlunga aamma. Mascarillu toqqagassat marluupput, siulleq Maybelline 33 procentimik toqqarneqarsimavoq. Taava Monsieur Big Lancômeminngaanniit 67 procentimik toqqarneqarsimallugu. Mascara qallullu pimmiliitsinngilakka, mascara, ja, kinalu mascararsinnaavoq. Taava qalluit immiussissamaarpunga qanittumi powderi, pencil, taava gel atorlugit qanoq uanga qallukka aaqqittarnerikka. Taava yes, qaangerallaanngitsoorpara. Taava qallut Morpheminngaanneersuupput aamma tamarmik. Taava pencilertaa arliisartaa 33 procentimik toqqarneqarsimavoq. Taavalu creamitaa 67 procentimik toqqarneqarsimalluni. Yes. Una atussavara. Qallukka mascara qimeriaasaleriarlugit uteqqippunga. Isikka qallukka piareerput, taava maanna bronzerimut nuunnginnarta. Bronzerillu marluk assigiinngitsut toqqarpakka imannak eqqarsarlunga akii eqqarsaatigalugit. Siullertullu toqqanngisaartoq NYX Contour and Highlight Palette. Taanna 16 procentimik toqqarneqarsimavoq. Taava, tatarara, Anastasia Beverly Hills Powder Bronzer 84 procentimik toqqarneqarsimalluni. Børste atortavaannagara atussavara una Morpheminngaanneersoq Y4, Y4. Amerikamiut. YouTuberitut Y4. Paarlaatteerpakka, concealerinngilik isimata. Inngilaq. Ukua pilaariarlugit. Ukua. Mannali. Concealeritsinnga, taavali concealeri setterlugu. Ukua. Singersaatinnut nooriarutta. Toqqagassaassimapput MAC-it, Wet n Wild taava Tarte Cosmetics. Taava Tarte Cosmetics 86 procentimik toqqarneqarsimavoq. Taavali 14 procent Wet n Wild. Taava isimma pinnersarneq qalipaataa tulluussarniarlugit. Una toqqassavara sallaannerimmat isimma qalipaataa pinnersarneq sakkortunerillu. Aajuna puersimasara toqqaatitsigama pinnersaatinik siggukka. Taava eqqarsarpunga læbepudereqaannarniarlunga. Piarilerpugut, highlighteri kisinngoruppoq maanna. Taava MAC-it toqqagassanngortitakka Becca Cosmeticsiminngaanniit taava Jeffree Star Cosmeticsiminngaanniit. Taava 73 procentimik Jeffree Star una highlighter liquid brush Canary Bling ajugaavoq. Taava Becca Cosmetics 27 procentimik toqqarneqarsimalluni. Aatsaat misililerpara. Taava beauty blenderinnut. Anginerpoq. Aatsaat misililerpakka. Liquid highlighter misilinnikuunngisarnerat. Glitteriinnarsivoq. Highlighter nuannarinngikkutta. Pitaariniaruk. Taava undertone soorlu una Canary Blingi kuultiugaluarpoq, kuulti sallaalaartoq. Kisianni pinkertaqangaatsiaq. Highlighteriinnaalluni. Inissinga. Annikitsuararannguaq atugassaq. Taava kiinara setterniarlugu una toqqagassagakkaluarpoq kisianni setterusukkakku kiinara ColourPopiminngaanneersoq Amber Crystal Setting Spray atussavara. Suli piariinngilanga isimma taava pisussaavakka. Qalipaat siulleq atornikuusarpoq una. Ateqqinnittuara. Isimma taava. Aajuna pinnersarneq minernera highlighteri. Sakkortugaluaqaaq kisianni. Imaallaat misilippara. Imaallaat qanoq sakkortutiginersoq paasivara. Isima pinnersarnera nuannareqaara. Qujanaq isiginnaaravit, illimmi qanoq igivit pinnersarnera, illit toqqarpigit, ataani kommentarimi allaannarina. Qujanaq isiginnaaravit, subscriberina, likeriuk filmi, delerusukkukku, kammalaatitit subscribeqquniakkit, taava, ja, filmiliak ikiliarta WhatsApp, taava arlaannik isumassarsiaqaruit susinnaanerlunga kommentarimi allaannarina, imaluunniit Facebook-sidinnut beskedikkut nassitsinnaavat. Yes. Qujanaq isiginnaaravit, tulliani takuss, bye.